Hello guys, jatana phone kaham hingke narok ba hingke ang narok bai teisap ani blog katal tui faisuka manai ka dia ani bokro ko heriven mamani mochang suka puri bai sita charai basarok khaike sitra mani hingke abo hingke ang nok phat puro klaijak manai bore di mani te kulok jak liata aba kino ang kam rok khaikata fu mo khanai rok be kok sapro hingke disturb khaiman chubu hingke je ang kok sai dong mani obo ani rok hamke naidi obo ang tabo kok sama bai kok mili angai tangka ofro ang kok sai dong pro video o ani audio ka hamke sound si phaya haing thangka disturb haing thangka hingke abon bagang katal ke record kai ma kok saka hingke norok ano support chikhaya hingke norok ang bahike norok ni bagai content kaham tuna ba nor an viewers bo gori norok nukhana nor an content kaham kri ni bagai no viewers bo gori ang siu hingke abon bagai norok ana support khai di uf ani camera quality hamyang mani mobile bo dam kom ni hingke ba camera quality hamyata moyang kasai phejuka taisan mama mirik mani sira chuki saka bo hot chi kasai pheyu bo lengta gudung tengra mas hingke tabok hingke rani gudok box hai di kan na mikon gudok box ma pore norok bente sa hai no hai kok sapi nai hingke finally ang tabok hingke jot to ready khai pai bai ka tak som riwi tui ri box anan chimi dong siwo obo ang mikon khugui dong pro hingke jot to ready khai dong pro ang obo video khai malia tamo hingke asuk puro rogo pojonto mobile chagai tongkha hingke nok ni borok tam hina ba oboni bagai ang phunugai malia hingke mobile battery charge bo koma samoyo hingke tabok hingke ang box sai di sinai kholo boi dikha ang putok box sai kai phaika hingke tabok hingke ang putok mun gako putok mun paika hingke mai sanai norok ba sini kok sakna pa nung kaisa kok sanai ang bahai ke an busai be oro kaijak phaikya o kahini nang saikina ruwano an babu hingke police khayo jeng agiwo ambasa police quarter tongoda mane ang pori to aro babu bai baksa tongoi pori khata hingke ma songo tong jeng family kaisa to tongo jato babu je jaga posting klaya jagan jeng thang babu ni loki hingke rambasa wo jeng hai sopai kha jeng apru konda sorawo oni skang tongmani ta oni skang ke jeng konda sora tong 8 bosor hai 8 bosor ni pore hingke babu bodlin khaigaro ambasa wo hingke ambasa bodlin khana pore hingke angoron porikha hingke an bese mala laikha anjabai kheba khaija khata tam khainang janjani kopal malai thaita bono baksani kopalo ba wan chaklayo baksan kopalo ba riang klayo baksan kopalo janjani kopal ta jani man thai hingkang an basai bayang oro phai mala laikai hamjak lai kaijak laika hingke an ma songa khibi kalam thang kabon pore hingke orabon pore hingke bodli thang pai ka baba manikpur ni pore hingke tabo hingke an ma song nogo tong sinai besut babu ni logi tong thangai puro nok nukung ya hinai tabo hingke ma song nog rok tangai yakne parawo tong ta hingke manai hingke jeng hingke tin buin chelako sindagi ang no okra hingke ani manai kusu kaijak kha burui bulagatiwa lete masak kesar manai hingke abo tulawat dot pori kharina bagai tongo hingke bo biak bo khai bai kha kolkata wa bong hingke ani selai ganani ta hingke jukno tle kusu bai ang hingke kaijak khata hingke nogo hingke tabo ma hingke manai bai tongboyo abo tulawa o manai kasar bai hingke manai sikon songke nogo khaijak parawo hingke borok no tong ta parawo tong gadi chelabo sabo purui ma bai ekbar sori hamyang kha hingke ma sori ekbar hamyang pro hingke borok khai tong khai kata hingke tong khai norong tong gadi ang tabo hing bai no pori di kana ko bobo pori nani jokhon tet pori kana hing jokhon hingke pori kharo khai ka thu abon pore norok thang di no golowo hingke tak sarai ka chikon khu jokhon oro no nasari borti khai oro no tong gadi nog rok tui hini borok tabo hingke chinogo tong khata yang ma song nogo besa chelabo gori hingke besa kosto besa chala gori rong nogo hingke gori mang buma bo phano pusina bo kosto chala besa gori hingke ani kutok mun khana hingke ang kutok rok muneya kon hingke kutok rok finally tabok hingke mai rok sai pai kisa res rok khai pai misti sai tongwang misti bai puri ko
Obo baba tumani ke jotono chabai kya ke tabu khan ke ang sagana ke apro mai sajak ni bagi salia ke mairok sai pai bohok khojom khaba ta ke sagana ta khok mani ko na tana da sakrak jungma haike sai tongkha babu bo chaya kutei manei ke misti khang sakata ke ma bo sakha tabu khan ke mama na kicha khanai khairi kana kolom jak subo khanai khaga ngai kicha nobarok nango hinai khanai khairi kana baba ning ke kini te kaisa ang rabat tu di phela wow ya kang kam sele jumpai gadi biru pipit yang najok na ani mama hinke tabu kansile jumbai tongo biru pharam bagai kajol bor apu naila I kabu wow aku khanai khai tong hana dara batu khai kohi kodai ठीक है नमा सातों नि बागै मोखांसे सिजाग्लिया खाना नामा एतय वा तयनि नगो थानाय साम नगो थानाय तय के अजाना लाखिसिंगो अ टाइमो हनके दिबो टाइमो हनके सातों करा एकदम मोखां गो फुकासों सुकाय tabu khinke pai phona nok hui pai layang tongo oro mama misti rok samani misti boti rok laijak khenke sutui ma rok khenke bo huya hinke ekdom themmai ba sugwa sukke themmai phayo themmai simi ya tei mushroom chikon ba sing tabu khenke sing mama bai berainani bagai bono juta kari tonio lama kisa himrina bagai ke tini jatian blog amsang nong chenai norokano support khai dia sing na bye